Membuat orang ramai untuk pergi cari vaksin, untuk pergi ke depan komputer untuk register untuk vaksin itu. Mungkin itu adalah tujuan sebenarnya untuk PKP pada kali ini. Tetapi pada pendapat saya, ini tidak akan memberikan satu lonjakan ekonomi ataupun trajectory kemudian hari. Itu perbelanjaan infrastruktur mungkin adalah satu perkara yang perlu ditekankan oleh kerajaan. Baik, Cik Firdaus Rosli, terima kasih kerana sudi berkongsi pandangan bersama kami petang ini. Baik, perkongsian itu mengakhiri Biz Malaysia edisi 25 Mei 2021 dan bermula esok Biz Malaysia akan bersiaran pada pukul 2 petang dan 3 petang setiap Jumaat bagi membincangkan lebih mendalam impak dan cabaran pandemik COVID-19 kepada ekonomi. Terus amalkan norma baharu dan patuhi SOP di mana jua anda berada bagi putuskan rantaian jangkitan COVID-19. Lindung diri, lindung semua. Saya Hazel Desmond. Salam hormat. Kita jumpa lagi. Ayo semua berikan kerjasama. Tiba masanya kita jaga kita. Beri terbebasa ngagai semua bala kita ti seruran begulai ngau kami ba Iban dipancar terus dari studio BRTM Kuching. Iban Saritu hari 2, 25 hari bulan 5, begulai ngau aku Bumbawien. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah udah ngelalau Perintah Menua Sarawak berjalai ke pengawak ngau kuasa bakal selama nitiaka ordinan darurat kuasa-kuasa perlu 2021 berindik ari kes COVID-19 di Sarawak ti majak nambah serta ngirau ke ati. Nitih ke penerang hari Upis Kepala Menteri Madah ke Jaku Lalaunya dikenatai ke Al-Sultan Abdullah ba awam ngena online begulai ngau bala Ketua Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS ti betuai ke Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg pagi tadi. Ba awamnya Dato' Patinggi Abang Johari udah madah ngagai Al-Sultan Abdullah pasal Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak ti habis tempoh kena 6 hari bulan 6 tu ila ke alai nitih ke Perlembagaan Negeri Sarawak Dun patut dipadam enggau pengawal berpilih patut diatur. Berindik ari perintah ti berjalai ke atur darurat kena 11 hari bulan 1 nyentuk ke 1 hari bulan 8 tu ila kuasa dikena madam ke Dun Sarawak berpanggai ba yang di Pertuan Agong udah ti berunding enggau tuai pemegai menua Sarawak ianya nitih ke perkara 13 enggau perkara 15 Ordinan Darurat in bracket kuasa-kuasa perlu 2021. Setipak enggau kuasa yang di Pertuan Agong, Kepala Menteri udah nyerah ke pemutus netap ke hari bulan madam ke Dun Sarawak ti engkeman ngagai yang di Pertuan Agong begulai enggau tuai pemegai menua Sarawak udah ti mending ke Jaku Lalau ari Bala Peguam Negara, Upis Pengawak Berpilih, Upis Menteri Pengerai, Polis Diraja Malaysia enggau Sedadu Malaysia. Sarawak udah ngemendar ke 42 buah klinik perubat am ngau 7 buah hospital luar dibuka jadi palan meri vaksin PPV COVID-19 berengkah hari Sarito. Chairman Komiti Penyaga Penusa Menua JPBN Sarawak, Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah ke pemungkal 200 dos vaksin dekat disedia nintiang hari ngagai hospital luar ke bisik ngambil bagi bak program bertucuk vaksin COVID-19 bangsa PICK. At the moment, they are given about 200 per day. Eh? Per day, 200 per day. 200 per day, and we hope as time goes by, as vaccine coming in, we see how this can be increased. Dato' Amar Douglas Kemegat Sapit Kepala Menteri Mansur Kejakutu ngagai pengarah berita dah tinggal bas palan perubat Timberland di Kuching endur mendak gaya programnya di Pejalai. Yang harap ke program meri vaksin di bagi menua Kuching Miri di Pejalai ke Engau Lancar udah hospital luar engau kliniknya dibukanya di palan alai meri vaksin COVID-19. Berbangunnya pengurus kanan operasi Pusat Perubatan Timberland, Lau Kim Lim ngelalau 200 ikut penerima vaksin bak hospitalnya datai setengah jam tumu hari jam ke udah diletak bak aplikasi MySejahtera. Saya menyaran agar semua ini dipatuhi agar kita dapat mengawal crowd ya, crowd control ya. Jangan datang terlalu awal, jangan terlambat pula ya. Nitiah ke jam ke udah diletak bak MySejahtera endang berguna benar dikena nentu ke operasi diperjalai ke enggau lancar. Berbangunnya mensia mayuh ti apin ngeregister diri ngambil tuchuk vaksin COVID-19 patut ngeregister diri bak MySejahtera tajak tuchuknya ulih diambil ba hospital luar ke udah dipilih jadi palan alai beri vaksin PPV berengkah hari saritu. Kepala Pemesai Operasi Palan Perubat Borneo BMC Melanie Ku madah kebuahan lai pihak laban bisik sekedak orang ngumbai hendak ibu register bak MySejahtera dikena ngulih ke tuchuk vaksin ba hospital luar. Borneo Medical Center is now under the national immunization program, so the appointment is still given by MySejahtera. So a lot of people did not does not understand the workflow, but actually the appointment is allocated by MySejahtera. So the public is still being encouraged to register via MySejahtera, still check periodically for updates in the app to make sure that you get your appointment slots, your venue and the time. Ia madah semua temu janji endang ditetap ke bab MySejahtera lalu vaksin ke diberi endang endak berbayar laban ungkusnya ditanggung perintah. Berjakuk ngagai pengarang berita, Melanie madah ke pengerja pengawal hospitalnya udah diberi latih pasal cara meri vaksin bab PPV Stadium Perpaduan dikena nyedia ke diri ngepun ke programnya bab hospital BMC. Bab minggu keterubah 25 dos dekat diberi nintiang hari lalu penyampaunya dekat ditambah nitiah ke gaya tangkup hospitalnya. Berbangunnya mensia mayuh ke ditanya pengarang berita tebal lagi nyukung hospital luar dipilihnya di palan meri vaksin. Bagus lah untuk mencepatkan proses ya nak si orang kita kan cash nak berebut-rebut. Jadinya dapat dibagi dua swasta dengan kerajaan dapat bekerjasama nak baguslah. Dimudahkan kita mempercepatkan dapat vaksin ya. Okey, alhamdulillah nampak macam tidak sesak, mengurangkan kesesakan lah dan mempercepatkan proses vaccination. Tujuh hospital luar di menua tu dipilihnya di Palan Merik Vaksin berengkari Sarito ianya Hospital Columbia Asia, Miri, Hospital Pakar KPJ Kuching, Pusat Perubatan Rejang, Pusat Perubatan Timberland, ngau Pusat Perubatan Borneo. 1,156,867 ikut rakyat Sarawak udah register diri ngau ngambil tujuh vaksin COVID-19 naka hari 6 tu tadi. Menteri Local Government ngau pengawal berumah Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian maksud ke penerang bat Telegram ya madah ke hari penyampaunya 147,111 ikut orang udah nerima vaksin dos keterubah. Lalu 89,952 ikut orang udah tembuk ngambil dua dos vaksin dengan program bertucuk vaksin COVID-19 bangsa. Berbangunnya Datuk Seri Dr. Sim ngelalau orang ke udah nerima vaksin ngambil terus nitiah ke prosedur operasi standard ke udah ditetap ke upis berkuasa. Naka hari 6 tu tadi Sarawak nyadi menua ketiga pemaduk mayuh udah ngeregister diri ngambil tucuk vaksin COVID-19 lalu ditangkan ke menua Selangor ngau Johor. Berbangunnya Badan Bertindak Imunisasi COVID-19 CITF bak sebengkah penerang madah ke Malaysia udah masuk ke belanja 3.5 bilion ringgit dikena beli vaksin COVID-19 ke guna 38.5 juta ikut orang di Malaysia. Tebal lagi vaksin ke dibeli ianya vaksin 2 dos dengan penyampaian dos disediakan Malaysia ianya 73.5 juta dos lalu ukai 32 juta dos munyi ke dipadah bak sebengkah penerang di Facebook. Positif COVID-19 di Sarawak majak nambah ke alai seritu ngerikut ke 513 kes baru ngujung ke penyampau kes positif di Menua tu manggai 43,326 kes. Nitiah ke penerang hari Komiti Penyaga Penusah Ngenyit Benua Sarawak, JPBN Sarawak madah ke hari penyampaunya 317 kes atau ke 61.79% dirikut ke di Pelilih Miri, Bintulu, Sibu, Samarahan, Ngau Kuching. Sehari tu mega bisi enam kes pemati ketegal Covid 19 di Sarawak, ngujungka igi penyakit tu udah nabanka 261 iku nyawa, iya nya sama dua kes di Sepital Miri enggau Sepital Besai Sarawak enggau sama siti kes di Sepital Sibu enggau Sri Aman. Berebak enggau nya, Opis Pengerai Menua Sarawak netapka sehari tu bisi kluster baru, iya nya kluster Jalai Datuk Permaisuri Miri. Kluster tu iya nya kluster komuniti ti berampit ba sebuah rumah ngimbai Jalai Datuk Permaisuri Miri asil ari pengawa begelumu bebala mayuh. Dua kluster ditetapka nadai berampit agi sehari tu, iya nya kluster Jalai Kapitan Merudi enggau kluster Pujut Satu Miri. JPBN mega netapka tiga bengkah kandang endur kena atur mindah betagang diteritka PKPD iya nya ba dua rumah panjai enggau sebuah sekula di Tanjung Manis ti dipejalaika berengkah ari 27 hari bulan lima nyentuk ke 9 hari bulan enam tu. Lalu PKPD ba di Jelendai Kampung Lipat Skrang Sri Aman enggau PKPD Kampung Bako Hilir Kuching diketuka sehari tu. Enggau PKPD di Rumah Empading Bunuk Skrang Sri Aman ditampung baru nyentuk ke 6 hari bulan 6 tu ila. Top berita penusah bah di Limbang. Naka pukul 2 ngalih hari tadi, dua buah palan pengenduh sementara PPS agi dibuka, lalu tiga buah udah ditutup. Nitih ke riput dari Sekretariat Komiti Penyaga Penusah Bagi Menua JPBB Limbang, Kapten Pertahanan Awam Sulaiman Salama madah ke dua buah PPS ke agi dibuka, ianya PPS Dewan Buluh Baloi ngau PPS Dewan Kampung Bidang, alai 62 ikut orang ari 19 buah ruang bilik ngenduh. Bereba enggau nya sidak ti tasah ketegal penusah bah ke ngenduh ba PPS Dewan Masyarakat Medamit, Dewan Kampung Ukong enggau Dewan SK Menuang udah dianjung pulai ke rumah tengah hari tadi. Tikas air ba Medamit enggau Ukong diripot ke nyau surut, lalu jalai alun ba kandang Pengkalan Madang enggau Kampung Bidang mengkang ampuh sereta enda ulih ditengah perengka pengangkut mit. Di Meritam air mengkang belemak ba batang jalai nuju ke Telahak, lalu tikas air ba kandang Batu Danau nyau surut, tang tajak piak agi bisi sekedak rumah mengkang ampuh. Sarawak ngerikod ke Siti Kes Pemati Ketegal Rabies di Pelilih Selangau Sibu. Direktur Jeneral Upis Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah bak sebengkah penerang madah, kes pemati tu ianya siku induk ke berumur 45 tahun ti diketup ukoi lebuh ti nguji ngerara ukoi empu belaya ngau ukoi orang bukai kena 9 hari bulan 3 tu kemari. Induk tu udah nuci abi ketup sereta berubat ngagai klinik pengerai tepus ba hari kesama ngau nuci abi telih sereta udah betucuk anti tetanus nitih ketemu janji ke udah diletak. Taja pia ia bisi enda ingat datai berubat baru tang mujur digiga ke alai ia udah diberi anti rabies dos keterubah kena 29 hari bulan 4 tu kemari. Induk tu madah ke diri bisi pedis mata, lebih tulang sereta terpenat ba tapak jari muak ke kiba lebuh ti ngambi tucuk dos kedua kena 2 hari bulan 5 tu tadi ngujung ke ia dibaik berubat ngagai Sepital Sibu. Tan Sri Dr. Noor Hisham madah ke sampel klinikal udah diambil hari induk tu lalu udah dianjung ngagai Sepital Besai Sarawak ngau Universiti Malaysia Sarawak Unimas. Ngau kes pemati ke pemenu baru ianya ngujung ke igi penyakit rabies udah naban ke 32 ikut nyawa kenyau hari igi penyakitnya ditemu berampit bak bulan 7 tahun 2017. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kelemai tu, Anang anda ingat register diri ngau ngambil tujuh vaksin COVID-19 bak My Sejahtera serta seruran nitih ke SOP. Jadi ngau tu aku Bumawen madah ke diri, mupuk dulu. Hai, saya Renyi Chin, pengasas My Burger Lab. Disebabkan pandemik COVID-19, pelanggan tidak dapat menikmati burger kami beramai-ramai di restoran. Sebab itu, saya sangat teruja dengan vaksin yang akan kita dapat nanti. Ia membantu melindungi kita dan perniagaan-perniagaan bukan sahaja restoran, malah warung dan gerai-gerai. Ambillah vaksin. Lindung diri, lindung semua. Masuk 500, besok dapat RM5,000. RM5,000? Besar tu. Kalau ramai percaya kita macam ni, cepatlah kita kaya. Jadilah pelabur yang bijak. Jangan melabur dalam sesuatu yang indah kabar dari rupa. Pesanan ini dibawakan khas oleh Suruhanjaya Sekuriti Malaysia dan InvestSmart. Pernah tak anda sebagai ibu bapa memikirkan perasaan anak-anak? Mereka juga mangsa ketagihan dadah. Hentikan, bantu mereka sebelum terlambat. Dapatkan rawatan secara sukarela di pusat pemulihan kerajaan ataupun swasta. Kopi senangan dot sosodopon miampai kodoho i Aaron Ryan Del Oilen it kabar aidusu nak manta kota Kinabalu. Karai ta kina seraban di tepi kikiro tolu no perum tolu walai ide wai it kampung Tanjung Aru Lama kota Kinabalu. I peruan kuasa kadat Dewan Kadayan Tagayo Kota Kinabalu minangukab do longko de pondolihan damo te PPS it Dewan Muhibah Sembulan monto kepoyanan di Temugigion ngai dilo. Menteri Keburunan Magigian Kasas dan seterusnya nanti kita akan memberi bantuan yang sewajarnya. Sahalmi di Norban dat Kapabaran sarana pongod mina intong dit koinon dat kinasaraban dilo i Tanjung Aru mina kianu dulun ginumuan montok menantu dot hiri na pilih bomba id koinon ngad kawalian nga kasasari dasonong montok posikap keraja nga tinimungan bomba. Dit pagulu hitinimuan bomba no kataguang dat kinabalingkangan untuk minomisok lo tapuy tu osiriba ginoris do waig dit pilit bomba o mitralan di tokikip minanusa di injin penumpasid renumikot id koinan dilo. Untuk dilo no korikat nogi minitambulu id koinan dat kinasaraban i montrid karaja nga pinatumod Datu Muhammad Arifin Muhammad Arif di pinapaylo do bagian daw nakanud minangilo dot madrasah tafiz nga dit nasusa.